Jatuhan sah sudut biru. Jatuhan sah sudut biru. Sudut biru. Babak kedua selesai. Babak tiga selesai. Juri 3.